Cipriano Rudy. Ah, caray. Eso sí me interesa, ¿eh? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que se ven bastante bien. Bueno, voy a presentar números en quechua de 500 al 600. ¿Quieres saber cómo? Quédate y ya vemos. Ahora sí viene lo chido. Phishqa pachak hukniyuq, phishqa pachak iskayniyuq, phishqa pachak kimsayniyuq, phishqa pachak tawayniyuq, phishqa pachak phishqayniyuq, phishqa pachak suqtayniyuq, phishqa pachak qanchisniyuq, phishqa pachak pusaqniyuq, phishqa pachak isqunniyuq, phishqa pachak chunka, phishqa pachak chunka hukniyuq, phishqa pachak chunka iskayniyuq, phishqa pachak chunka kimsayniyuq, phishqa pachak chunka tawayniyuq, phishqa pachak chunka phishqayniyuq, phishqa pachak chunka suqtayniyuq, phishqa pachak chunka qanchisniyuq, phishqa pachak chunka pusaqniyuq, phishqa pachak chunka isqunniyuq, phishqa pachak iskay chunka, phishqa pachak iskay chunka hukniyuq, phishqa pachak iskay chunka iskayniyuq, phishqa pachak iskay chunka kimsayniyuq, phishqa pachak iskay chunka tawayniyuq, phishqa pachak iskay chunka phishqayniyuq, phishqa pachak iskay chunka suqtayniyuq, phishqa pachak iskay chunka qanchisniyuq, phishqa pachak iskay chunka pusaqniyuq, phishqa pachak iskay chunka isqunniyuq, phishqa pachak kimsa chunka, phishqa pachak kimsa chunka hukniyuq, phishqa pachak kimsa chunka iskayniyuq, phishqa pachak kimsa chunka kimsayniyuq, phishqa pachak kimsa chunka tawayniyuq, phishqa pachak kimsa chunka phishqayniyuq, phishqa pachak kimsa chunka suqtayniyuq, phishqa pachak kimsa chunka qanchisniyuq, phishqa pachak kimsa chunka pusaqniyuq, phishqa pachak kimsa chunka isqunniyuq, phishqa pachak tawa chunka, phishqa pachak tawa chunka hukniyuq, phishqa pachak tawa chunka iskayniyuq, phishqa pachak tawa chunka iskayniyuq, phishqa pachak tawa chunka tawayniyuq, phishqa pachak tawa chunka phishqayniyuq, phishqa pachak tawa chunka suqtayniyuq, phishqa pachak tawa chunka qanchisniyuq, phishqa pachak tawa chunka pusaqniyuq, phishqa pachak tawa chunka isqunniyuq, phishqa pachak phishqa chunka, phishqa pachak phishqa chunka hukniyuq, phishqa pachak phishqa chunka iskayniyuq, phishqa pachak phishqa chunka kimsayniyuq, phishqa pachak phishqa chunka tawayniyuq, phishqa pachak phishqa chunka phishqayniyuq, phishqa pachak phishqa chunka suqtayniyuq, phishqa pachak phishqa chunka qanchisniyuq, phishqa pachak phishqa chunka pusaqniyuq, phishqa pachak phishqa chunka isqunniyuq, phishqa pachak suqta chunka, phishqa pachak suqta chunka hukniyuq, phishqa pachak suqta chunka iskayniyuq, phishqa pachak suqta chunka kimsayniyuq, phishqa pachak suqta chunka tawayniyuq, phishqa pachak suqta chunka phishqayniyuq, phishqa pachak suqta chunka suqtayniyuq, phishqa pachak suqta chunka qanchisniyuq, phishqa pachak suqta chunka pusaqniyuq, phishqa pachak suqta chunka isqunniyuq, phishqa pachak qanchis chunka, phishqa pachak qanchis chunka hukniyuq, phishqa pachak qanchis chunka iskayniyuq, phishqa pachak qanchis chunka kimsayniyuq, phishqa pachak qanchis chunka tawayniyuq, phishqa pachak qanchis chunka phishqayniyuq, phishqa pachak qanchis chunka suqtayniyuq, phishqa pachak qanchis chunka qanchisniyuq, phishqa pachak qanchis chunka pusaqniyuq, phishqa pachak qanchis chunka isqunniyuq, phishqa pachak pusaq chunka, phishqa pachak pusaq chunka hukniyuq, phishqa pachak pusaq chunka iskayniyuq, phishqa pachak pusaq chunka kimsayniyuq, phishqa pachak pusaq chunka tawayniyuq, phishqa pachak chunka phishqayniyuq, phishqa pachak pusaq chunka suqtayniyuq, phishqa pachak pusaq chunka qanchisniyuq, phishqa pachak pusaq chunka pusaqniyuq, phishqa pachak pusaq chunka isqunniyuq, phishqa pachak isqun chunka, phishqa pachak isqun chunka hukniyuq, phishqa pachak isqun chunka iskayniyuq, phishqa pachak isqun chunka kimsayniyuq, phishqa pachak isqun chunka tawayniyuq, phishqa pachak isqun chunka phishqayniyuq, phishqa pachak isqun chunka suqtayniyuq, phishqa pachak isqun chunka qanchisniyuq, phishqa pachak isqun chunka pusaqniyuq, phishqa pachak isqun chunka isqunniyuq, suqta pachak. ¡Soy fan de este hombre! ¡Ah! Gracias por este video. Si te gustó el video, no olvides de dar manita arriba. Si es nuevo, suscríbete, activa la campanita de notificaciones aquí abajo. Nos vemos en el siguiente video. Chao, cuídense, que tengan un bonito día perdido.